Malawi Today. Pomwe tili tsopano ndi dera limene amati rejected chakudzenza somene udzenza kuchoka pa msungu 5 kutoka apa akudzaonetsano malo omaliza anyamata amene wakuonetsa kuti ayi ife timachita chonchi. Wina yamakwera njinga akatero kuponda mabreki kenako kummenya wina ndi chitsulo, ena atamamenya paphewa akagwa paja amatenga ndalama ambiri. Ati amatengera kwina 3000 kwacha, ena anatengera foni ya makipadi, ena amodzi amene tamva kuti aberako ndalama yokwana 20,000 kwacha. Koma zimene zimachitika tu malo osiyana-siyana kuno ku 5 ndi apolisi agwira ndi anthu amenewa. Zimene zimachitika tu loweruka lapitali pamene agwira ndithu loweruka limene kufika kuchaso kwa dzulo la Mulungu pa 20 July 2025. Kuti kwa ina amene apolisi amene wanditu kuchokera mati Charlie Division imene C company kalero tu amene tu akupereka chitetezo imene mati gamo limene mati ena mati nyala ena mbaula kuonetsa kuti kwa dera la 5 bata libwererepo kuno kontu anthu 5 amalowa tu nyumba zawo 6 koloko amakhoti alowa chifukwa cha mantha amene amakhala nawo chifukwa cha za umbanda zomwe zimakhala zichitika kunoko ndithu. Ndiyeni makamba ndi apolisi matekitivi osiyana-siyana ochokeranso madera The office courses. Tunamenya bado mimi. Tunamenya bado. Vamos. Mungu mwanangu kuma na bomba na nina macho.